Hola, bueno, hoy voy a hacer un upgrade a la laptop HP ProBook 440 G6. Bueno, este equipo trae una CPU i5 8265U, que no trae memoria Octane. Los gráficos de este es de Intel UHD 620. La memoria de fábrica es de 8 GB de RAM. Lo vamos a dejar a 12. También trae una SSD TLD SATA 3 de 128 gigas. Bueno, con esas características, aquí se muestra las el i5 menos 8265U. Y con esas características de esta lacto, bueno, ya empezamos a hacer, vamos a destaparla para anexarle la memoria adicional.